Jadi ang ani live ni first time live video khai dong ora Facebook ko norang nibis kang khai di tawang mai kok sabai bedi sabatam sungnai norok je proof nai mani norok jana samani ang jotono tini share khai bai kha aboni yagolo bo jodi norok sasak sungna musungke anora jago sungphai ang post khai mani thaijung pro post khai mani share khai jaya kho nang nungya chini photo rok nang nungya kok rok khake boi share khai pro ke brung brung ke share khai lega loge loge no video rok sanam lega ba tabuk ang je ukong no sawi share khai mani take tangi share khai beya take biang thangbai ka gulung de borma lachi de tamno lachi nani tabuk nai khana bole ano manai ano bahai ke tola khiklai manai gulung de borma very good nang mani tongo very good mani di toratui don't worry ang actually ang nijini bagai wanaya bujikha uji lukuni borok rok paksa buksu tamo tamo ni salai ni share khailai tonglai bekha abatam ani simide jayang tong ro jagao tamo kokno tui sakasa bukhu takpani siya ko si ariang meska saimali abo sabongkha what happened Tripura kali sitongkha phaisung phai what happened ketal khayai okay tekisa borok bangra thung ang belai kheno wana jak bomti hai borok tuma mentality tui ba tongbai kaisa maniman khangke amono bahai ke sabai shukru boi bono pura buthar paya sak borong asake kuthum layo musu kuthiyo shukru kuthum ma haike take biang kama bai kha omunishoro biang kama bai kha ora acting khaina ni nanya aso gulung nung ja chaja ge hangka ke ora ni nung thangmano nung hai nang nung ya borong ni dorkar korei sang nung hai borok rong no I jaga excuse runa bu phaya angor acting bu khai tongya okay take koi mungsa sungra ya phai nai phayo asuk sinam ble an kok sungde angni rong ni question answer na hinji phayo tini live Gani live phaino kun dorkar korei agulung ang sak sungna torja gya bele apu ano nirok si kotor sunawo angbu nirok hai parani siya beri khorok sano tongmani nirok si ani video no hajak ge asake ano kuchugo tisaka tak tumani nirok nano na hoi nu hoya angi batam tumani niron tang na sira jak langbo sasti ko angbo sai meya sak torja gupu bhagi sibang sak torja gu hi take tumani koi mungsa sungraglia sungbai sidi এই বনো Rwkha Jamatia je samani je troll khaimani khaika tabo ke what happened hi si sungu bono site tei sung phayo oro jagao tuma angkha hi akon bahai ke oro niyo phai sarak sinai ba fake account khulogui se brok ke troll khai tongo himmat sa korei nijini real account bai ke saphaiwani lasia de bri bai he walai tonglaiwani bosasi mungsa reason korei fake news si rewine brok hai ke troll khai tongo tini ang joto proof ni rong ni biskango berai Rwkha ani mungsa dorkar kri ni rong biskango bahai ke proof roani
but ma Rwkha ani bangai ya ni rok ni bangai si hai ke ni rok ni bokrok bisini uyong ya de erek ni rok ni bomotom moti khesi no khoi pai nai hai ni bangai si ma ro ni rok ni kahani bangai ani kok na chaja ya botong ne chaja tong ke kubbi si thawo na ka ro dia no gulung de borma sababo belengka khan ekte na hajak tong ha tamong khasa fake account khulok lai kaisa report khaija kai nai u account report khaija block thang khang ke ketal khe account khulok lai finai hai brok share khailai finai nang nungya no khe asuk ke share khailai tong lai kha Facebook khulok kha ke u bomangsi khoroksa borok no haimang ke haya saja kha ke obviously boni mentality kisa haya ngai no boni pura physically afan boni mentally torture khaimani omo onek chaya bile ta khaidi bote heke norong nang ani chaya tong kha ke norong na kadi anggo sekan chaya tong kha ke norong na kadi hapano ani tuma jaya no nirok phunugui bumaro nan tuma jaya bor jaga chaya angkha tuma hangka ke ani kaisa no chaya phunuk laya ang wanjai bai kogro pohi tini ang proof borok kha boje wanjai ya nirok ni sak ni borok no ang u kaisa kok samani Facebook o kaisa comment tuma rok kha je chini borok rok kisa gorong ganang ke si wanjai hi hojago na bele oronio baksa borok si khud si hojang na oma ang personal experience bai si sai tongo tabo kaisa example ro nai jeng pandaro pha thangka hazu ketal kisa gorong ganang mokol koto phanu ke si tuma ho u hazu ketale wanjai gorong hai se hi omo para rogo hojago normally chini normal life o sung joto si bo hai ke hobo but ang u comment o thangi sama bai tuma no chaja ge ang bai kha tiprasa chalarong na ang hayang hoi tongpo are chini borok rong na ang tumani hayang honai ba chin borok bo nai thok tongo joto jakan borok kaha sitra haya bkha kaha borok haya thung mix tongo chini borok kaha mang hai bo hoya bini borok kaha mang hai bo hoya joto jaga kaha haya tongo tumani shiawi ba hai lengka pungka ma ang bai bo ni rok sung hai ke homani bai hingka ke chuno chaja ge angkha sung tuma saya sakha ro jaga o tiprasa chalarong na haya hopu hai hopu jungno openly chini mungtai haya ke hoi tong bukhuk haya ke seiwei robo photo haya rogo chini face add khai robo boti rong no khini rok side stoni bai siwo main focus ke tima chalarok na tamani ho bo kaisa sini rok roi tong sibo but jungno je openly jung burino je hai ke openly juno insult khai tongman bono ke koi sinuglia biang thangbai ka tabok nirok ni chaya ungpuro hangka ke joto phai tuma khai phai Tripura ni artist rok tani tubak tabuk ke siring ta ke tumani pengya nirok ni fro ke chungbo sawo but tabuk chono Tripura ni artist rok no chono bo hai ke lasi sungsa ke khaijak tong ha afro ke tumani koisa bachane kare biang thambai ko fans rok video nai fro like kaisa rok khake simi fans ingya complaint khaiti police station go tumahi complaint khainai shia borok rong no jesukpa butok khaidi bono sikri di bo shiale shia khesi painai tak bo hainga khyang tak shanti kheno ga sok tong khamang chawi nungui susto khe haire chini lukuni borok rok chini lukuni borok rok tak oro jago khorok sapa borok alga dofani borok phai chungno harm khai tongya chini sak ni thini borok rok si chungno harm khai tongo taki biang thangbai kya asuk haya ke rape rok khaijok afro hangka ke koisa basana kri koisa mangsa sana kri even chung u rape no te kaisa video snamani bono sasi photo tuma khai jung kaisa paper ro kaisa message seiwei aro jago jung kaisa message ro ni bangi si bono samani bono normally jung tuma nu khoroksa brini rape ungkha ke busajo gori barakan mani bangai rape khaijakpo hai khaijakpo ire bari rok hi rok hojago okay bari rok hongkha bono badro di uje ri barakai kangkha ke bo hai unggo bari tongje tongmani bagai rape ungu boti hairong no si sung seiwei kagojawa seiwei bono tuma khai seiwei bono sung khibo that's mean tuma
o je norok samani word abo ungya ko haya haini bangi rep khaijak boti haya hi jeng samani si bono sasi tuma khai ko screenshot naw si share khailai ko asuk de bekar hila hai de asok tongbai langni ro samungkri khade tai chai nungoi busu kosto ke biang page ro hawi rutuk karai to boka angni je sisia baksa photo ani ro skri kha biang ni pro haike rutuk to bo angni je screenshot naruk maro ha ule ani ro o photo kri khable hi sake mani kothok mi but po haike lasi sungsa ke jungno because tak sake sao nai uji samuni bangi ni rok sao over acting ro khai tong hai ro hi acting khai bo ang just camera ni biskango simisi because abani samung ang acting kahang ke khai ke sini rogano kahang honai burning personal life no buino saiwi lap kono no are manai ang ani personal life no buino sawi kono lap kri hnai no 1 year sekang ang shiring ke tongkha but haino hai tak tuma nukjak fika ukok nukok kifili haino hai phai ano busuk ke khoti khai tong bono ni rok nuk tong na shiring ke tong mau angbo but wai busa hai ke shiring ke lai ro sinai अब हम बताना नहीं चाहते उसको कोई बात नहीं nirok ang oroniyo nai tong na uje fake account khulogui nei troll khainai rong ni bisingo nirok troll khailai frola asuk lengka ke group o share khailai kha mang khang ke ang je thaising fro share khaibai mani rong no je post share khaika bono po group ro horbai di asung no jodi nirok tripura dofani bangi khai tong khage tripura sarang ni bangi nirok kahanai khangke bono share khai di bono ke to share khai maya comment sa sibangya ko amte ha jagaro ko hke nangmani kok suiwi ni rok post khaile comment sa sibang nai like sa ro yang nai nang nungya photo haya buini tuma bri walai lai ja KTM sanlai walai lai phu tuma anglai phu bote hairong nai share khai die lengka si share khai lai nai la ko bukhuk nong ni le lama nong himde ani lama nang hing tong mani dara ani lama ang hing tong mani no but aro jago tuma khaika kebeng ang phayung ga ke ang ba khui klai sinai klai kha ke ang busawa ni bangi yak nang nai bile u yak ronai si koi skri kha te si suklogo ani lang ang hing tong ble ni rong ni lang kebeng yana ble chini chaya krita jole si ani chaya krita jole si dekho ani chaya kri hinga ke tumani ang troll khai jak ba asuk se ani chaya kri pi hinjo to shikhang ke ang tumani troll khai jak be strong manai nai rok manai tong di manai khang ke kahang si chini sak ni bangai manai di asung no sanai ni rong ni thani ang asuk ko kabang tai shalia please bo hai mungsa suk share khaiba ni sekang bono shiwi nai di moni biskang ungklok tuma bo bomti hai situation muk kubui de dala de hai lungka share ta khai di hai lungka buini kokno puito ta sa di tuma no khorok sa brok phai takho bukho ni khunjo to khatalang thang pai bing ke nang u hai ke kopro wi na ya we ule ani khunjo talang thang pai ha pu hinde hai de kas nai tuma chini borok ro hai ni bagi thui tong ha tak saka ke honai chini borok ro na haya hoi tong ha hi ang bo tiprasan Jamatia debor ma thik rungja sudu Jamatia debor maya joto bukung barano nang hajago Akash debor ma tumang khamba bai mung sangnya hai nai tong ding ke hai sinai
Debo salsa ni nebo din fainai tawana di. Din to fainai khana phungai ke bu din fainai boni sonin ke bu din fainai ba din hawo haya bono to manai nei ble hai din fainai hi naising tong ke engya. Chaya no lang support khai mayo. Sama jaga ang 100 ba support khai nei. आपको फर्स्ट से फॉलो कर रहे हैं नहीं बिवा तो गलत हुआ है बट हम समझ नहीं रहे ini boyfriend wansa hi solja gaisi nono troll khai bai hainu tak oron nirong sadi ani boyfriend no wansa hi solja gai ano troll khai phu solja gai nirong ni proof sa gri boje wansa de wansa ya hi solja gai phu hangke ang u kok thaisa samani chini borok ro goron ganang hangke si waje hi hojago mani wale tuma chaya nugui ni rok haike troll ma khaile kha tabuk ni rok nije se nijini sakni borok nijini thik krungjang na se sinili ana ble ni rok nije sinili haike ano troll khaine ble waje bai hi कहाँ के मैं तोंगनाय ने का जतो मिली गई राहुल देव वर्मा कहाँ के मिली हुई तोंगना ही जों सिरिंग सिरिंग के तोंगमानी जों कोई नो मुंसा होया खे tak tumani जों खे हाके होजाक तोंबा एम बेकरी खानाय मालिया थैंक यू हर काहाम हेरिनसन टिप्रासा हर काहाम थुमा हानों सोंबाय सिलिको सबani tuma question rok tongsi सोंसति Painala ang chaya no gya ke buyano chaya hi hombai phurong ke tumani ka sunai kuri koisa no tak ang je proof ro problem no take phaibe hanta recharge khaidi Susan how are you I'm fine or phai sung phai tong ko how are you nang nya bai kok sakhang ke u kok ni meaning tuma bono khang ke buji bai nai le ya selano hojak phi kaisa jole jak to buri rok no bo hom ble buri rok hi buri rok ri bara karmani bangi rep khaijago buri rok tong hani bangi rep khaijago u rok hi hom prole ni rok bahai ke homa bo tak sela rok hi hojak prong ka ke ble no thei kutukla hata clear khe tani sai roye ba je buri rok selani se kusugo ta thangdi talai di bhai angui bo bsai no kok bara samaya bahano kungui bo bta no kok bara samaya buri rok ke tumani asa khai ke mang khaijak bo chini borok rok hai mangsi bahai ke buino haya khai manai sinai tongbai ungkhe chini borok rok hai ta hondi chini borok rok hi ta hondi jero ke nang sa hojak painai Tripurani borok rok supporters rok nukjak bai hamble besuk jorati support khaika buni kokno puito ta chade manai Charanjit Deborma dara angke buni kokno puito chaya ni rok si buni kokno puito chai tongbai u angni rok ni buni kok chaya no puito ta chadi ni no ang tini oro jago ma phayo jepik najak abo khe sabuni bo pik Bishwanath Deborma bo picture ni kok sai tong nang Shirin khen tongkha that means hai stongena utti prasa celebrity rong no je pha sateng pa honteng koi mungsa homaya ni de koi saroma ya ni de tete jaga nai khake jo simau khaya bai Biva Jamatia hai no hai ma hoko hai no ano kisa mobile recharge khai rogra de
प्रकाश देव आकनि नि फोन नम्बर रहि रह दिताई रां रह दे आं दुकानाव थां रिचार्ज खाइ रनाय थैंक यू मीम सनाम लाइदि सलाम लाइ गाचा लिमिट तो तंगै सनाम दिता तुमा बा सा हाइके लाइ बाय बो आना तला सकलगनाय आना तला सकलगनाय नि रंनाय सा बान्ता दे शेक जाक तंग तुमा आना तला सकलगनाय हि हलाय थैंक यू सुदीप ब्रज कुमार जमतिया हामिया बेतन के हामिया हजा फु जरा हामिया फ्रो हामिया को काना वे हाया खेनु फु बोनो जे हाया खेनुक नाय रगो मा बुचि नाय को बरक खरकसा बुचि मानि बाय इंयाबले जतो मा बुचि लायनाय नों खरकसा बरक मानि कसो याफार के नों हायनाय ओइ जानाय हिंदे बोनो नों सकां खुब्रुइ नायने ना बले कुआई खिली सनाय याफार फासी बिसिङो बसक सुन्दै रखा काय बसक कुआई रखा तुमा रखा खुआई नाय ना बले पनि परे सि जाना बले नों बा हायजे याफाजा हायजे जानाय तुमा हायके थैबाय को हायके थैबाय वो असक ब्लाइंडलि ट्रस्ट ता खायदि कोइ न बाय आगे जरानि सिमिं ताबुक जरानि नि हिमा जोंजा नगै फाइबो बाय जे सिनाय सिसिबो चांसाल जे सियारो बाहाय तंग थकसा थके मा तंगजों हिमा तंग को आं जे जागाव तंग आं हायके फाइ नाय फैदि निर आं हायके फाइ नाय फैदि बै अर जागाव फाइबान बगै तुमा मा खाय बैनि सिनि जाक नुक जाक तंग जतन तंग बाय दारा जतन तंग आं हायके फाइ नाय दि असक निसिमे असक उनखा निरक नाना असक कतर खायखा ताबुक निरक आना ते एसे तला सकलो इग्नोर ही तो करते आए इतने दिनों से कक सामानि लेंखना तैनंग नागारि मुक तैनंग आन तोत्रा लंका सिजाक असक कपलंग तंग हा तै तैनंग आन दरका करे प्रीतम देव वर्मा निरक असके मुक्ति खिखलाय रखा जोंनो तुमानि नांग नंया कक रंना तैले ट्रोल खाइबो नांग मानि कक सादि आं ताक जरावो असक जरा तै ताकले शिखा सोबा ट्रू फ्रेंड या सोबा कबै लगेरो नाय या असक जरा बिसिङो आं बरक गोबां माने सिनि पाय हां हाय अर्पिता nice to see you too अर्पिता बियां थांबाय क्या ताके कोई मुंसा सोंलिया बेले सोंस्तिको Daiti सोंबाय ति आं आनसारनि मुलेंले हाबले अरनि हाय चक चक आसगै बियां थांबाय खाबो ता फेक अकाउंट नि मालिक रो फाइबाय स्टिको ये सब में टाइम वेस्ट मत करो Pitoya खुदे बेबे जगले बाय के मुक त्रि थांस नायबो बुफायो हाय लंका सिं तंग हा के बा मुद्रे रसा खाइली अबले हाय के आंबो मुद्रि थायाबो कोन सा मुथुले ही फाया को लाइबो हाय के फा देनि रंनि मुद्रि डिस्टर्ब खाइमा नाही looking so cute as usual keep shining girl thank you so much love you अर्पिता बेलाय न नायथक खामेम तुमानो नायथक जाखाबो
Prem Tripura Bishaka Kolai Jejaga Nini Chaya Kare Okok no Manyada Ha Nini Mukhang Kosol People viral Maluk ang bono thangi share khajak nung aro thangi ne nai mawo actually obere anya bo Indonesia ni ke norok thangi search khai nai mawo be positive biba me positive ang positive no tong mani baba but nu khana ble tuma khai tong oro jago go ke bu question sunai khai ha bai ke question sung sinai bo fake borong mang sing ke because borong shite tu she ha ke khai tong go bai ke question sung sinai no taksa si suba uzole oisi reaction roi tong khoni ade taksala tumana jole wani na so ara jaga ang buji unni rok busu khano jealous feel khaijak to tumani se jealous ngani nang ni rok bu khaidi ko mungsa ang mate alka samukri hi jomono khai tong phai ble ang balka job mang khake ang mono yakai ro nai by Christina phai ha satrai sogoi khulum sok dibono Rwkha Jamatia please baksa mim snamnai rogle lengka dor ma khel rengbai bono chini borok rok lengka talented mang do hepa nang mani jago use khai mai ani bangai hai klai tongmai la hako always remember haters shibo haters butongnai hajangnai butongnai but hajangnai tongu hiu haters rong nile bare roi maya bele because kahamani hinka ke asuk daiti area hayamani ke lungka eru haini bangai hayamani area sakang bono kaswani nangnai angmo naising tongma hamko teibo siring siring khe lai thangtang he like ang 1 year sakang omono jodi ang clear khe Rwkha ke tini angmo hai din naiwani nangla khamna so tini ang clear khe sai roko omoni yagolo bu hai ang bo hai ke troll khaija khangke afro ang ani borok rong na haya sakangke afro ni rok ani against ang by the please because oroni ano bini borok phai haya sanai tong phaya so much jealous tama so joli jakhasa bikas teporma nini nok bisingo thangai ang tandop nri to khai tong khake nung bu joli nai no ta are you crying no I'm not tang yang ka nai bo ani mukti magna tama nung khai troll khai jak lang bo asis teporma shitoni rok si tumana no troll khai ang ba haike sung phai ko ano tani troll khai hi buibo shia bo hai hebela ko tumani shia kila hai ma ho ba shidi ko sakang sini borok ma shidi hi se homle tani shia wile hai ma ang bai bo ni gan am belai bujang da ni gan it's a big step reply thank you so much tara thank you so much ang shiring ke tongi anglia because ang nu khado ang tuma kha jehetu chungno troll khaijak tongo maybe chini kana gini borok chungno protect khaini na but no one is there for us haini bangai chung khud chini bangai ma phainai chini khud ni bangai chung lorai ma khainai so boni bangai ang tinoro ni rong buskango I don't want to see red eyes smile please for your well wishers okay oh hai da takhok actually ang takhok yang bukhok si takhok bukhok sa si sinili hai ke si phaibai teu kok borok sadipu hindi sake bu hongjago u biba jama english sake bu borong ni problem soi kok borok bai sei rong ha chini borok ro waji gorong ke si waji gorong gana ke si waji hi hongjago hi clear ke si sei ro bono sa si buji bai le ble ang batai tuma language no use khasin ang mama ni si bangla english hindi kok borok asuk jangte alka language ma ya ble
Nang chini borok rong na mang tani haya hopu. Maximum time chini borok rok mang thungja gung ka ke sung. Even recently si angwaisha tuma sangkam volcan club facing thang phaimani. Aro ni phaifro ang rasta rickshaw naising tongo. Koroksa sila phaibai ang mai lengka misbehave khaipe ha. Max thujak tong mani max khologai makhang funok dim bas kang phai hojak phaibu. Maybe u borok nai kha tong nai. Bo nai kha tong nai tabuk aro jaga chini borok no. Hingke tabuk nirok no sadi. Tuma sanai u borok rong no. Manai ga di waisa ni ne manai ma mela nai tho. Manai Rwkha ke ba manai na ya do hai ni rok le zo le roi ka roi mang tong siung ke ba hai makhang bate ma hai ke police hai tong sinai na ble. Manai jak le nai musuk phu ka roi mang tong ba ingke ni rok le. Ani tak khuk rok ani bu khuk rok. Stay strong sis always. Ha. Actually mani kerak no bui shubai thokjago mani le thik no. So asak bu strong tang di asak bu ano joto hoye ang bu joto no hoi tong ye jen honai rong na sang hoi tong ble ang ba. Mi jamatia. So baba mo. Ko biang thangbai lang bo. 919 borok ni bisingo khorok ni khorok tham sungkho. Tei rok biang thangbai lang bo. Asa group ni borok rok. Biang thangbai lang bo tagle. Sungpai bai sti ko. Chin answer oni bangai. Hong phai bai sti ko tabo. Hong kam ko ang jodi no ani post rong no sakang share khayang ke tak phoro jang hong phai kum ko wazai ni toma phu wazai ni hai phu wazai ni bahai phu bahai ke silang tang wazai hi chini bro rok le nai thok de je ke pa de hai mang deng sinai tama chin borong ni mo ko le je ke pa de hai mang deng sinai tama chin borong bu kung le wo bolong hi hoja ke kaise de hajak tama ni ro nang ya khana ke mani ko thong nang na celebrity to brand celebrity sak torja gopho ang ni jeno sak na celebrity hi gosai maya kho sak jona ang bahai ke torjang na ang bahai ke attitude phunung nai ani ro mung sak krei tuma tong mung sak krei ani lekha pora ba asak kubang ya ani family ani background asak ganang koto ba bu ungya ani bu pha chakri khaine bu ungya buma bu phani rang bai chai ang asak khobri sani thainya but ni rong je sani musuk mani je sungni musuk mani bono tang bono karibo te alka sungni musuk ge sungpai bai sidi te 10 minutes hai time tongo poni pora ke ang offline thangnai lachi bai liya bri rok bahai ke bro sala rok thung ku thunglai siwa lai tongnai suo posa se fake account ma si saus ganang ke ba phaibe diko real account bai nan buskang ke baksale tongo saus ganang phone number sa roi ro dapot ma ke phone khai ke le tei khorok sale amarpur ni tuma sangkam bo mang ani murder bo thar phi si video khai kho tongra di nono hai ang bolong ni murder ro phinai ble tongra di hai asuk din bokrogo poja ruju ja khaisi thong mani ta thui de bai belang tuma koisa mung sa pangle ble ako ke ang mo thang sinai offline no so thangna sakang ni rong na ang sanai please bo hai ke jodi ni rok te waisa hai no hai post rok no khake thangai phurungdi omoni sorok no
poti hita khaidi hi khaine hinke kaha kok lam pirdi nangnuya kok lam tap pirdi te chini borok bai borok bo haike ta walai lai sidi kubuni borok baksa tong buji nai rok nai lingka monai lai tong lai bai hena ule nang tong lai la habrok bai borok no hi bono sibai di nijini borok rok kujugo kakake bono bahai tola khiklaini bahai tola sukleng namais nanglai o hai bele para rogo hai bo jekhane phane hai bele o nijini gana gini ni borok rok hasai phailele hakesi tuma haya pha khai rosinai mungsa jaya pha khai rosinai jeke pa tola lai suklu borong khaime bo tani maya bo tuma ma khaboni rok taksana nangya asuk news rok ni rok bote internet rok ro ni musu khake u hasuk thangdi kubang borok mase ma nangya haya klai tongbai bo bithi mase khe thui tongbai bo bote hairong no thangi nai tisai to boini yakal lai bai di blog khailai di meme sna lai tuma malai ta फालतू हम बाय हर कहान थुबाई सिदी जतो